Heilbrigðisráðherra segir að ekki hafi verið nægilega vel staðið að undirbúningi þegar rannsóknarhluti leghálsskimana var fluttur til Danmörkur. Ákvörðuninni hefur nú verið snúið við en ráðherra segir mikilvægt að skapa frið málið. Víganöttur sem sprakk á himni yfir Suðurlandi í gærkvöldi sást á stórum hluta Suður- og Suðvesturlands, allt frá Mýrdalsjökli vestur og höfuðborgarsvæðið. Hans varð vart á skjálftamælum. Blokk í Flórída, í nágrenni þeirra sem hrundi í bænum Surftown fyrir rúmri viku, hefur verið rýmd vegna þess að hún ekki talin trygg. Það var ljóst í janúar og íbúar furða sig á að hafa ekki heyrt af slæmu ástandi hússins fyrr. Vistfræðingur varar við því að ofnota stafafuru í skógrækt því hún flokkuð sem hinn ágengasta trjátegund í heimi. Hún segir mikilvægt að saga Alaskalúpínunnar endurtaki sig ekki. Fjöldi fólks er nú samankomin í blíðskaparveðri og glampandi sól á Akureyri. Áætlað er að 12.000 keppendur og gestir sé á tveimur fótboltamótum sem þar hafa staðið síðustu daga. Gott kvöld. Heilbrigðisráðherra segir að COVID-faraldurinn hafi gert að verkum að ekki hafi verið nægilega vel staðið að undirbúningi þegar rannsóknarhluti leghálsskimana var fluttur til Danmörkur. Heilsugæslan tók yfir leghálsskimanir frá Krabbameinsfélaginu síðustu áramót og þá var ákveðið að taka upp það fyrirkomulag að senda leghálssýni framvegis til Danmörkur til greiningar. Ákvörðunni var harlega gagnrýnd bæði af læknum og lífendafræðingum. Þúsundir mótmæltu þessu einnig undir slagorðinu aðför að heilsu kvenna og 5.500 skrifu undir áskorun til heilbrigðisráðherra, þar sem þess var krafist að rannsóknir yrðu færðar aftur hingað til lands. Heilsugæslan hefur nú ákveðið í samráði við heilbrigðisráðuneytið að falla frá þessu fyrirkomulagi og áætlað að Landspítalinn taki við rannsóknum á leghálssýnum næstu áramót. Já, það nú alltaf betra ákvarðanir séu þannig að það haldi, en það líka mikilvægt að stjórnvöld séu þeirra gerðar að það hlusti eftir athugasemdum og séu tilbúnar að endurmeta sínar ákvarðanir. Ég held að það sé alveg sjálfstætt markmið að reyna að ná ró í kringum þetta mál, þó að þessi rannsóknarstofa þarna úti sé alveg örugglega mjög örugg og alveg pottétt, að þá umræðan þung og það skiptir máli og það skiptir máli að hlusta eftir þessum röddum og þess vegna höfum við snúið þessar ákvarðanir. Ráðherra vill þó ekki meina að það hefur verið mistök að færa rannsóknarhlutan til Danmerkur. Var undirbúningur að þessum breytingum, var hann þá ekki nægilegur fyrst að menn eru að breyta sig núna? Ég held að það megi alveg segja að hann hafi ekki verið nægilegur. Það var náttúrulega dálítið að gera í heilbrigðismálunum og ekki síst hjá heilsugæslunni og höfuðborgarsvæðinu sem að tók að sér náttúrulega eins og við þekkjum öll bólusetningar allar saman og svo auðvitað skimanir og eftirlit og má eiginlega segja að heilbrigðiskerfi okkar hafi farið algjörlega á hvolf í kringum COVID, þannig að það hefur væntanlega haft einhver áhrif, en við hefðum geta gert betur með undirbúningin, það alveg klárt. Þannig að þetta voru hreinlega bara mistök? Ég myndi nú ekki endilega nota það orð. Hvað orð myndir þá frekar nota? Ég myndi nota að segja það að við hefðum geta undirbúið þetta betur. Drunur, dundu og blossar sáust á himni þegar víganöttur sprakk yfir Suðurlandi rétt fyrir klukkan 11 í gærkvöld. Tilkynningar bárust frá fólki sem varðans vart allt frá Mýrdalsjökli og vestur á höfuðborgarsvæðið. Púls mældist á skjálftamælum. Nötturinn sprakk klukkan korter í 11 í gærkvöld. Fréttastofu bárust ábendinga frá fólki víða sunnan og vestanvert landið sem varð víganattarins vart. Sumir heyrðu hljóð sem líktist þrumum eða öflugufluveldaskoti og blossar sáust á himni. Veðurstofu hafa engar myndir borist af víganettunum og ekki er vita til þess að myndir hafi náðst af honum en það var bjart þegar hann sprakk við landinu en þessar myndir voru teknar af víganöttum yfir Íslandi árin 2017 og 19. Veðurstofa Íslands sem er mæli við kirkjubæðuklaustur sem mælir innhljóð en það myndast við sprengi gos og þegar víganettir springa. Hann greindi innhljóðsbylgju klukkan 10 mínútur í 11 en hún myndaðist þegar steinninn brann hratt upp í andrúmsloftinu. Svipaleiti greindu jarðskjálftamælar á Suðurlandi stuttan en greinanlegan púls. Sérfræðingar veðurstofu hafa ekki getað staðsett bylgjuna nákvæmlega en púlsin mældist fyrst í grennd við Þingvelli og því er talið líklegt að steinninn hafi brunnið upp ofan við það svæði. Sæfur Helgi, þetta var dramatist í gærkvöldi. Er þetta algengt að þetta gerist? Þetta gerist annars slagið. Við fáum kannski 2-4-5 víganett á Íslandi ári tilkynnt það, þar að segja. Þeir eru fleiri, en það er tiltölulega sjaldgæft að við fáum svona drunu sem mælast á jarðskjálftamælum. Það er það, þó ekki óheyrt.
Nei, er eitthvað að vita hvað þetta var stórt? Svona það erfitt að slá á stærðina en meða við eldri steina og meða við lýsingar og þá hefur þessi steinn kannski sprungið 20 km hæð og svo verið kannski hálfu til 1 metri þvermál sem satt á stærfi þvottavél eða eitthvað þannig. Já, og getur þetta verið hættulegt? Ekki svona litli steinar sem betur fyrr og lofthjúpurinn okkar vera okkur fyrir svona litlum steinum en þeir geta verið hættulegir og dæmi það það sem gerist í Rússlandi árið 2013 þegar steinn sem var svona 20 metri þvermál sprakk og þetta brotur honum með þeim afleiðingum að það bil 1500 mann slösuðust þegar þrýstibylgjan kom og hérna fólk fékk bara höggbylgjan í sig. Já, eitthvað hægt að spá fyrir það sést þetta, vitum við þegar svona fyrirbæri eru á leiðin? Já, ef þeir eru nógu stórir, en svona litlir, kannski 1 metri upp í 10 metra, þá finnast þeir yfirleitt bara mjög svona skömmu áður en þeir koma inn í lofthjúpinu okkar og þá engin svona tími til þess að fara eitthvað annað þannig séð. En það hefur verið dæmi það, það hefur verið þetta spá fyrir nákvæmlega hvar steinn lenti, en hann fannst þá með nokkra klukkutíma fyrirvara. Einhverja líkur að því við finnum svona brot úr þessum? Nei, eins og sjáum á, þá þetta bara frekar svart grjót eins og íslenskt eldfjöldagrjót, þannig að ef einhverju mólar hafa lifað af fallið allar leið til jarðar, þá verður maður að teljast ansi heppina að finna eitthvað svona. Þeir leynast úr Íslandi, alveg pottjétt, en enginn hefur fundist til þessa. Akkurat. Við fylgjumst með þessu. Takk fyrir kominu hingað. Takk fyrir. 10 hæða fjölbýlishús á Flórída var rýmt í gær eftir að í ljós kom að það hefði verið metið ótryggt til búsetu fyrir fáeinum mánuðum. Ástand allra fjölbýlishúsa sem eru eldri en 40 ára var kannað eftir að eitt slíkt hrundi í síðustu viku. 156 íbúðir í húsinu sem var rýmt í gær. Það var byggt árið 1972. Íbúðarnir fengu 2 tíma til að fara eftir að skipun barst frá borgaryfirvöldum á norður Miami. Byggingin í um 8 km fjarlægð frá þeirri sem hrundi fyrir rúmri viku í bænum Surfside í suðurhluta Flórída. I ran here right away because this is important to me. I needed to make sure that what happened in Surfside doesn't happen here. And for those who don't know, I still have 2 friends unaccounted for. Eftir hrun blokkarinnar í síðustu viku var ákveðið að endurskoða ástand allra bygginga á svæðinu sem eru 40 ára eða eldri til að kanna hvort að sé reglum samkvæmt. Í janúar var gerð skýrsla húsið sem var rýmt í gær. Í henni kemur fram að byggingin sé ótrygg, bæði vegna burðarþóls og rafmagns. Blokkin verður mannlaus þar til ástandennar hefur verið skoðað betur. Well, what upset me the most is the fact that we've learned that Management knew about it since January that the building was unsafe, that the engineer declared the building unsafe, you know, so, but yet again, they never said anything to us, you know, so, but now the city found out today. Leit stendur enn yfir í rústum hússins sem hrundi fyrir rúmri viku. Þar hafa 22 fundist látnir og 126 enn saknað. Að allt öðru, vistfræðingur varar við því að stafafura sé notuð til að rækta upp skóga því hún sé talin ein ágengasta trjátegund veraldar. Gert ráð fyrir að gróður setja stafafuru víða í landsáætlunum skógrækt. Stafafuran sem við þekkjum mörg hver sem huggulegt jólatré hefur verið flokkuð sem ágeng framandi tegund víða annars staðar en á Íslandi. Sérfræðingar vara við því að áætlanir gróðursetningu stafafuru séu mjög víðtækar. Þeir telja vítin til þess að varast þau. Gert ráð fyrir að gróður setja stafa fyrir víða á Íslandi næstu ár. Sem nýja áætlun landsáætlun skógrækt að það gert ráð fyrir að nota hana mjög mikið. Og það eru einmitt, það er umsagnir sem komu núna inn. Þar hafa markastofnanir og sérfræðingar hafa bent á að það þurfi að skoða þetta nánar og fara í rauninni varlega í sakirnar. Þannig að til dæmis það væri hægt að nota á mjög staðbundið að rækta stafafuru til jólatrjársölu en ekki að fara í það að þess að stórtæku hérna gróðusetningar allt land og fjöll og fyrndindi í rauninni. Sem að stendur til að gera þá? Hún er ein af helstu aðal tegundum sem gert ráð fyrir að nota í til dæmis bandaskógrækt. Kristín segir mikilvægt að endurtaka ekki söguna með Alaskalúpínuna og inngrip hennar í íslenska náttúru. Einnig sýnir reynsla annarra landa að stafa fyrir að geti orðið til mikilla vandræða. Hugsa þurfi ára tugi fram í tíman. Og það þýðir þá við getum lent í því síðar meir að þurfa að fara að í rauninni hérna eyðenni og kosta mjög miklu til
síðar þegar hún, ef hún dreifir sér inn í íslensk vistkerfi og það er ósennilegt að hún hægir sér eitthvað öðru sér hér heldur en víða annars staðar. Rannsóknir hafi náði í Brasilíu hvort forseti landsins hafi látið hjá líða bregðast við spillingu í tengslum við kaup ríkisins á COVID-bóluefni. Fjöldi fólks hefur tekið þátt í mótmælum gegn forsetanum víða landið undanfarnar vikur. Þeir bræður, annar þingmaður og hinn starfsmaður heilbrigðisráðuneytis Brasilíu segjast hafa gert Bolsonaro forseta ljóst að eitthvað væri gruggugt við samning ríkisins kaup á indverska bóluefninu COVAXIN. Forsetinn hafi heitið athugun á málinu en síðan hafi ekkert gerst. Saksóknarar ætla að hefja rannsókn á því hvort forsetinn hafi vanrækt skyldur sínar. No dia de hoje protocolei no Supremo Tribunal Federal notícia crime por conta da grave denúncia envolvendo o presidente da República de que não tomou nenhuma providência diante de ter sido noticiado da existência de gigantesco esquema de corrupção existente no Ministério da Saúde. Ef niðurstaðan verður sú að hann hafi brugðist rangt við, hefst ákæruferli sem gæti endað með embættismissi. Vaxandi mótmæli hafa verið að undanförnu gegn forsetanum sem þykir hafa brugðist afar illa við heimsfaraldrinum. Hann hefur sagt fólki að hætta þessu COVID-væli og eins að sjúkdómurinn sé ekki mikið alvarlegri en flensa. Simbolicamente, aqui você tem uma manifestação que reúne juventude, estudantes, trabalhadores, que se soma a um movimento muito mais amplo, um pedido de impeachment de Bolsonaro. 23 crimes que ele cometeu, ele é o responsável principal por mais de 500.000 de mortes no Brasil. Allt öðru. Í frá því Sandgerði og Garður sameinuðust í Suðurnesjabæ fyrir 3 árum hefur íbúum sveitafélagsins fjölgað 10%. Fyrirhugað að opna ný dagdvalarými. En bæjar yfirvöld kall eftir heilsugæslu. Garður og Sandgerði sameinuðust í ársbyrjun 2018 eftir að íbúar sveitafélaganna samþykktu sameiningu í íbúakosningum. Flest sveitafélög í nágrenni höfuðborgarsvæðisins hafa vaxið mjög á síðustu árum og Suðurnesjabær engin undantekning. Íbúar eru nú 3700 talsins og það aukning upp á 10%. Þessi fjölgun kallar á aukna innviðauppbyggingu. Við erum að stækka grunnskóla í Garði og við ætlum að hefja framkvæmdir við nýjan leikskóla í Sandgerði í haust eða núna síðsumars. Magnús segir eftirspurn eftir byggingalóðu mikla og byrjað að byggja ný hverfi bæði í Garði og Sandgerði. Stórum áfanga var svo náði vikunni þegar tilkynnt var að stefnt væri að opnu nýrra dagdvalarýma í sveitafélaginu. Engin slík rými eru þar fyrir. Það skiptir út af verulegu máli því að það engin heilbrigðisþjónusta í dag í þessu sveitafélagi en við erum í góðu samstarfi heilbrigðisráðuneytið og aðila að bæta úr því og þetta er mjög mikilvægt fyrsta skref í þeim efnum. Já, þið viljið fá heilsugæslu? Já, við erum einmitt í samstarfi ráðuneytið og heilbrigðisstofnunina hérna á Suðurnesjum að íbúar hér í Suðurnesjabæ fái notið heilsugæslu þjónustu í heimabyggð og teljum okkur svolítið svona hliðsett í því sambandi með að við önnur byggðalög á Íslandi. Dagdvalarýmin verða 8 talsins og gert ráð fyrir að reksturinn verði fjármagnaður með daggjöldum sem ríkið greiðir. Suðurnesjabær leggur á móti til húsnæðið og ber ábyrgð á rekstrinum. Heldur óvenjulegur atburður varð þegar eldur braust út á miðju hafi vestur af Yucatanskaga í Mexíkó í gær. Neðan sjávar gasleiðsla og vegum ríkisolíu fyrirtækis byrjaði að leka og eldur kviknaði í sjónum. Hann var slökktur með köfnunarefni og sjó og tók slökkvistarfið 5 klukkutíma. Eldurinn kviknaði 150 metra fjarlægð frá borpalli en engin slys urðu á fólki. Þá tilkynnti olíuöryggissveit landsins í dag að engin olía hefði lekið í sjón. Svarti ruslapokinn var kvaddur í endurvinnslustöðum Sorpu mánaðamótin og svo glæri tekin við. Tilgangurinn að endurvinna meira og urða minna og viðskiptavinir virðast taka vel í þessa nýbreyti. Það ekki orðin skilda núna, setja ekki glæra póka, þar sem þarf að koma hingað. Svo þá gerum maður bara eins og manni sagt með það. Þetta auðveldar starfsfólki okkar að leiðbeina viðskiptavinum hvert á að fara með úrganginn. Og gert til þess að lágmarka þann úrgang sem fer í gáminn hérna fyrir aftanmi sem urðunagámur. Af því við höfum séð þegar við förum og köfum honum í hann að þá sést að það bil helmingurinn af því sem að fer í hann, það gæti farið í endurvinnslu. Og þetta er eitthvað sem við þurfum að breyta.
Það er til mikils að vinna því að fyrir utan umhverfisáhrifin þá fylgir talsverðu kostnaðar því að urða sorp. En endurvinnsla skapar aftur á móti verðmæti og þó að svörtu pokarnir hafa nú verið formlega kvaddir, slæðist einn og einn önnin á endurvinnslustöðvarnar. Og við höfum alveg fólinmæðin fyrir þessu svona meðan það ennþá trúverðugt að 10 pokar rúlan sé að klárast. En óþol okkar fyrir þessu mun fara stigvaxandi eftir því sem að lengra líður frá 1. júlí. Þetta búið að vera auðlýsenda, svo að maður stórir í göðru. Svo að, já, já. Og þetta eitthvað sem þér finnst skipta máli? Já, maður að vera meira meðvitaður þetta, heldur en áður. Við vitum það náttúrulega að þetta kemur til með að taka tíma. Þetta ekki bara tekið einu rykk. En fólk jákvætt og mjög margir kúnar eru tilbúnir og búnir að kaupa glærapokka og eru löngu byrjaðir. Fólk að henda í svörtum pokum alls konar dóti, en þegar við sjáum hvað í pokunum, þá verður þetta allt miklu skilvirkara og við getum svona auðveldara hjálpað fólki betur með hlutina. Það eru sýnilegara. Það ætti bara að vera betur fyrir alla. Og Granda til Akureyrar, þar sem mikill mannfjöldi nú kominn saman, þar sem framfara tvö stór knattspyrnumót. Auk þess að var margir farið norður til þess að sleikja sólina og njóta góða veðursins. Ágúst Ólafsson í kvöldsólinni í miðbænum á Akureyri. Ágúst, vitað hvað margir gestir í bænum? Nei, það ekki vitað það nákvæmlega en það eru langflesti hérna út af N1 móti KA og Póló móti Þórs og talað um að sé 12.000 gestir í bænum bara þess vegna. Og við skulum sjá aðeins stemmingun eins og hún var þarna á þessum keppnisvæðum í dag. Þetta búið að vera frábært og veðrið sem við fáum hérna, það gerist ekki betra sko. Hvert eruð búin að fara og hvað eruð búin að gera? Við erum náttúrulega bara búin að vera á staðnum, þar sem veðrið gott. Tókum jarðböðin á fimmtudögunum. Reyndar, já, fimmtudaginn. Undirbúum helgina þannig. Heimapartí í gær. Og... Kíktum svo aðeins hérna í Hamar og svo bara niður í bæ. Já, þetta er geggjað félagsskapur. Og keppni. Já, þetta er keppni, sko. Mikil keppni. En fyrst og fremst geggjað að hitta liðið sitt, eins og ári, allir koma saman, allir hressir. Það er slik. Þið voruð að koma beint úr sigurleik eða ekki? Jú, á móti Haukum í vítaspyrnu keppni. Og hvernig fór? Við vitum aðeins ekki, mikið, sko. Þetta var mikið að vítum. Hvað hafið verið að gera annað en að spila fótbolta? Við erum bara búin að vera í sundi og fara í bíó, við erum einn að horfa aðra leiki. Og búin að vera gaman? Já, gegja. Sjá-la-la-la-la-la-la-la-la! Ó, brein á blik! Sjá-la-la-la-la-la-la-la-la! Já, það var mikil stemming þarna og það mikil stemming hérna í miðbænum líka og Já, Sigríður Baxter, þú ert nýkominn ofan af svæðinu, keppnisvæðinu og ert ekki að taka þátt í N1-mótinu fyrsta sinn? Nei, ég hefur yfirþjálfari síðan 2012 og ég hef komið auðvitað mót annarkvort sem fóldir að þjálfari síðan þá og örugglega ekki síðasta sinn. Hvað fær fólk til að koma ár eftir ára á svona mót? Ég held að sé nú kannski aðalega mótið en svo er það bara stemningin í bænum. Þetta er orðið svo stórt, þetta eru fóldrar og ömmur og afar og frændur og frænkur sem eru að fylgja börnunum sínum át að mót og sjá þau upplifa sigur og töp og takast af alls konar tilfinningar í vítaspyrnukeppnum og alls konar og þetta er bara náttúrulega rísa vika hérna Akureyri sem byrjar með N1 mótinu og svo endar þetta Póló mótinu í dag og þannig að þetta er bara rísa vika og Akureyringar geta verið stoltir af þessu. Árni, rísa vika segir hún og Það þá væntanlega mikið að gera hjá veitingamönnum. Já, þetta mjög fínt, þetta mjög bara frábært. Veðrið náttúrulega búin að bara, já, leika með okkur. Búið er alveg rosa góður hiti og rosalega góð stemning í bænum. Og fólk er búið að haga sig vel. Og það ekkert færri hér úti en inni í núna í kvöld og klukkan að ganga átta? Nei, alls ekki. Og það verður bara meira í kvöld. Það ekkert langt sig að þið opnuðu stað hérna í miðbænum. Gott sumar framöndan? Frábært sumar framöndan og spáin mjög góð og okkur bara hlakka til og þetta er búið að vera frábært. Það segir það, þetta sem sjáum við það er bæði stemming í ungu fólki og eldra og öllum og við vonum þetta að vera svona áfram. Takk fyrir þetta hérna frá Akureyri. Takk fyrir það, Ágúst, og njótið blíðunar. Lítilli einkaflugvél var lent á Haneda-flugvél í Tókíó og Japan í vikunni sem væri eflaust ekki frásögur færandi nema vegna þess að hún fyrsta vélin í heimi sem knúin eldsneyti úr matarolíu og þörungum. Eldsneyti var þróað hjá japönsku tæknifyrirtæki og hefur þegar verið notað á bíla. Fram kom á fréttamannafundi að við notkun þess bærist engin koltvísýringur út í andrúmsloftið.
Þörungarnir eru líka ræktaðir utan dyra. Hægt er að rækta þá næstum hvar sem er og því þarf ekki að leggja undir þá ræktarland. Stefnt er að því að framleiðsla á eldsneytinu verði komin í fullan gang árið 2025. Og þá skulum við huga því hvort þessi veðurblíða haldi áfram víða land. Á morgun útlit fyrir hæga breytilega átt eða hafgólu, þokuloft við ströndina víðast hvar, en skúrir á sunnanverðu hálendinu. Hiti 15 til 20 stig, hlýjast inn til landsins en svalara í þokunni við sjávarsíðuna. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það eru fjölbreyttar íþróttafréttir framundan þar sem Evrópumót karla í fótbolta ber hæst hjá Eddu Sif Pálsdóttur. Englendingar og Úkraínumenn eigast nú við í lokaleik áttaliða úrslitana. Fyrir dag mættu Danir og Tékkar. Fjölmörg mörk voru skoruð í úrvalsdeild karla hér heima í dag þegar Stjarnan tók á móti Keflavík og Leiknismenn sóttu Blika heim. Wimbledon risamótið í tennis, hreindýrahristi og fleira til í íþróttafréttum eftir örskamma stund. Og þá skulum við líta yfir helstu fréttir dagsins. Heilbrigðisráðherra segir að ekki hafi verið nægilega vel staðið að undirbúningi þegar rannsóknarhluti leghálsskimana var fluttur til Danmerkur. Ákvörðuninni hefur nú verið snúið við, en ráðherra segir mikilvægt að skapa frið málið. Víganhnöttur sem sprakk á himni yfir Suðurlandi í gærkvöldi sást á stórum hluta Suður- og Suðvesturlands, allt frá Mýrdalsjökli, vestur á höfuðborgarsvæði. Hans varð vart á skjálftamælum. Blokk í Flórída, í nágrenni þeirra sem hrundi í bænum Surfside fyrir rúmri viku, hefur verið rýmt vegna þess að hún ekki talin trygg. Það var ljóst í janúar og íbúar furða sig á að hafa ekki heyrt af slæmu ástandi hússins fyrr. Vistfræðingur varar við því að ofnota stafaföru í skógrækt, því hún flokkuð sem ein ágengasta trjátegund í heimi. Hún segir mikilvægt að saga Alaskalúpínunar endurtaki sig ekki. Fjöldi fólks nú samankomin í blíðskaparveðri og glampandi sól á Akureyri. Áætlað að um 12.000 keppendur og gestir sé á tveimur fótboltamótum sem þar hafa staðið síðustu daga. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á rúf í kvöld. Svona á að borða steikta orma fjölskyldumyndum Billy, 11 ára, sem á fyrsta degi í nýjum skóla tekst á við hrekkjusvín skólans. I, Daniel Blake, um 59 ára atvinnulausan smið sem nýlega fékk hjartaáfall og glímir við kerfið í vonum að fá bætur til að lifa af. The Road Within þrjú ungmenni sem flýja meðferðarheimili sem þau dvelja á og fara í leiðangur til að dreifa ösku móður eins þeirra á haf út.